Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál ofisialmente lansa Banco do Nosso Futuro. Iha loron 4 fulan Setembru tinan 2025, governu liuhusi Ministériu Asuntus Kombatente Libertasaun Nasionál ofisialmente lansa Banco do Nosso Futuro. Banco do Nosso Futuro hanesan banku ne'ebé atu halibur ema hotu-hotu, tantu veteranus no la veteranus, bele rai sira-nia osan iha Banco do Nosso Futuro. Serimónia lansamentu Banco do Nosso Futuro ne'e ho nia tema Ho Imi Ita Hamutuk Sei Determina Futuru, ne'ebé realiza iha resintu CCLN kinta semana ne'e. Ami fó agradesimentu boot wa'in tebes ba governu, nonu governu konstitusionál, ne'ebé fó apoiu maka'as, suporta veteranu sira, i ohin loron bele ofisializa banku veteranu nian, mas Banco do Nosso Futuro. I agradese mós ba Sua Exelénsia Governadór Banku Sentrál, sempre mantein ligasaun, aproximasaun, komunikasaun permanente ho Konsellu dos Combatentes da Libertação, i kritériu sira ne'ebé mai hosi Banku Sentrál ami kumpre, i ohin loron ita bele harii ita-nia banku, Banco do Nosso Futuro. Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro, hateten, liuhusi sosializasaun iha munisípiu no postu administrativu hatudu, veteranu sira konkorda bele harii banku ida hodi iha eransa ba futuru. Importánsia sira ne'ebé iha. Loos duni, señór Governadór Banku Sentrál hakarak agradese ba ita-boot ninia pensamentu intelektuál sira hotu ne'ebé durante ne'e mai hosi ita-boot sira ain-tanan ne'ebé iha, maibé ita-boot sira-nia konsiénsia boot. Liuhosi sosializasaun iha 13 munisípiu, konsulta estrutura rezisténsia tomak, no ikus mai halo sosializasaun hadulas postu administrativu 65 iha territóriu tomak. Husu opiniaun, nia aseitasaun ne'e atu hetan lejitimidade liuhosi Kongresu Nasionál CCLN ninian ne'ebé hala'o iha 2019, fulan Dezembru. Iha deliberasaun aprova unanimidade, dehan, ami fó kbiit ida-ne'e ba ita-boot sira atu halo deskontu. Maibé ami rekomenda, tenke halo buat ne'ebé di'ak. Rekomendasaun veteranu sira iha postu administrativu 65, iha buat tolu sira rekomenda. Ida, bele ka lae ami-nia osan ne'e hodi harii universidade ida ba ami-nia oan sira-nia eskola? Bele ka lae ami-nia osan ne'e hodi harii ospitál ida para ami bele hetan tratamentu? Bele ka lae ami-nia osan ne'e hodi harii banku ida para atu husik hela eransa sai istória ba futuru? Ita-boot sira-nia mehi ne'e ida maka agora daudaun ita hahú, no ohin ita-boot sira testemuña. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, orgullu tanba ho suporta governu nian, CCLN bele realiza ona hodi harii banku. CCLN ho suporta husi governu liuhusi Ministériu Veteranu ninian, sira konsege hetan lisensa husi Banku Sentrál. Tanba atu hetan lisensa husi Banku Sentrál hodi harii banku ida la fasil. Maibé sira konsege hetan duni, nune'e ha'u hanoin ita-nia basa liman ba sira ne'ebé ke envolve iha prosesu ida-ne'e. Tanba sá mak ha'u dehan la fasil? Iha primeiru enkontru ne'ebé ke ami halo hamutuk ho CCLN, no mós ho señór ministru, i sira konsege responde duni pergunta sira-ne'e hotu. Pergunta primeiru dehan sira iha osan ka lae, sira responde ho fiar an dehan ami iha osan. Sira iha osan duni ka lae, sira iha duni. Tanba iha Timor, em termos de instituisaun, iha instituisaun tolu de'it maka riku iha Timor. Ida maka governu, tanba governu iha ninia fundu mina-rai. Rua maka Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, tanba nia iha fundu rezerva seguransa sosiál. Tolu maka CCLN, tanba nia iha fundu investimentu veteranu. Prezidente Repúblika parabeniza ba CCLN tanba bele realiza ona mehi. Banku la'ós dala ida ne'e? Ya. Krize ekonómika mundiál ne'e barak. Banku boboot la'ós ida monu. Ya, Alemaña, Fransa, rai barbarak. Sira sorte tanba iha Europa, Banku Sentrál Europeu mak halo be rescue package ba banku lubuk ida ne'e. Tanba sá mak banku boboot ne'e monu? Tanba jestaun la di'ak, haluha tiha regras. Veteranu sira, mensajen di'ak husi imi-nia informasaun, Imi konsege tau kapitál ne'e, 55 milhões atu imi-nia kometimentu. Ha'u admira, ha'u la espera ida-ne'e. Fantástiku, parabéns, hakuak boot ba imi. Antes ne'e, iha fulan Dezembru tinan 2019, CCLN hala'o Kongresu Nasionál Kombatente Libertasaun iha ne'ebé aprova deliberasaun ida hodi ko'a veteranu sira-nia osan. Nune'e, iha fulan Janeiru tinan 2020, CCLN hahú ko'a osan veteranus nian kada fulan ho dólares 30. Husi kontribuisaun ne'e, CCLN kria fundu hodi bele harii Banco do Nosso Futuro. Banco